Harsatnak thlisia in in hnuai caan ah vansang in bawmtu kan hawl, kan u le nau ṭhenrual ṭha kan hlam ṭheu. Kanmah rinsan ni kan um lai caan le in bawm hmanah cinri an nei, kan harsat buainak taktak in sawm thei lo. Bawipa lawng hi rinsan tlak a si. Minung cahnak le ralham rin a tlak lo. Bawipa lawng hi bensan tlak a si. Minung cahnak le ralnam rin a tlak lo. A hmaisa bik ah in tidamnak testimony share sim phuang peh vivo thei dingah caan ṭha, caan sunglawi tak mai in petu kan Pathian sunglawi sin ko seh. In rak thlir ringringtu le cuih si in kan hlawm awkmi tete in rak share saktu le i thazaang a rak latu nan zate tlun khalah lungawinak sim cawk lo ka nei. Hi hmun in kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in nan kut nem ka lo kai in cibai ka lo buk hai si. Tuisun hin inn ka thlen a ni sarihnak a si. Pathian zaangfahnak zarah ka tha a kim vivo. Ziang hmuahhmuah hi Pathian in a kel tein in sungkhat vivo si. Ni 25 sung rori, thla khat zikzik rori kha ka dam lo tikah khami ka thi thazaang a rak cemmi pawl hmuahhmuah ron silh khat ding hi cun caan hngah a ṭul i, ziangkim hin caan a rak ṭul i, tikcu caan a rong her vivo ding i, Pathian zarah ka tha khal a kim vivo ding ti te kha von sim ka duh. Tuisun hin episode pakuanak Pathian zarah kan thleng i, tuisun hi a neta bik sangtu a si thlang. Himi ṭheh ah Pathian caan ṭha in pek a si len voi khat ten a voi hratnak episode lo hlawmnak ka nei ding i, cutin tuiṭum i Pathian in tidamnak, tetti khannak le testimony sharing cu ka duh tawk hrih ding ti kha von sim ka duh i, tuisun ah devotion Pathian thu thazaang kan lak tlang dingah rak hrilmi tawite i ka nei i, cumi ṭheh ah thu ah kan lut peh ding si. Johan bung 15nak hi a lar em em mai i, kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Keimah cu sabit hri ngaingai ka si," tiah a ti. Culen himi ah hin kan theih lar zetmi si khal sehla, a thar i thazaang kan lak sal ka duhmi cu kanmai cahnak, thil ti theinak zianghman hi rin a tlak lo. Pathian hnen kan thlen i, Pathian thawi kan pawlkom awk i, Pathian thawi kan pehzom awk lawnglawng ah hin mi cak, mi thil ti thei, mi thianghlim, mi famkim kha kan nun ihsi in a luang suak i, kanmai ṭonṭaih zia kan hmu fiang aw deuh deuh i, a cahnak parah kan ṭhum aw deuh deuh i, cumi cun kan nunnak ah par ṭha, rah ṭha a suak. Curuangah kan nunnak ah sual nehnak nei thei dingah, sual tlansan thei ding khalah siseh, nitin Thlarau Thianghlim i khat i nung vivo thei ding khalah hin a ṭul bikmi cu ziang ha ti le Pathian thawi a nungmi pehzom awknak. Cuti ti tikah nitin nun i pehzom awknak, nitin nun i Pathian par i ṭhum awknak, nitin nun i Pathian pawlkomnak kha ka rel duhnak si. Ka ron siar ding. Johan bung 15 cang 1nak, Jesuh in, "Keimah cu sabit hri ngaingai ka si i, ka Pa cu hmuan neitu a si. Ka sungih rah a rah lomi hnge tla cu a tan ṭheh i, a rahmi hnge kha a thiannak dingah le rah tam sinsin a rahnak dingah a hnge ṭha lo pawl kha a tansak." Cang 3nak, "Nannih tla cu thu ka lo zirhmi thawngin nan thiang zo," a ti. Hitawkah nannih tla a ti ruangah hi kan Bawipa Jesuh Khrih thu a sim tikah hin hi a thu theitu pawl hi kan theih dingah tulai ṭongkam in kan rel a si len mithiang, mi piangthar, Jesuh Khrih thawi pehzom awknak neitu an si thluh, mi piangthar lo thu a relnak a si lo ti kha hmaisa ah kan theih dingah ka duh. Cumi si tikah mi piangthar, Jesuh Khrih thawi pehzom awknak neitu kha rah rah suak dingah ziang a ṭul? Nitin nunnak ah Khrih hmelmawi lang dingah ziang a ṭul? Kan nunnak ah ziang ruangah Khrih a lang thei lo? Ziang ruangah kan nunnak ah aipuang thei lo? Ziang ruangah kan ning a ṭih cingcing? Ziang ruangah kan thla a phang cingcing timi pawl kha piahtana kan neihmi cu pehzom in nitin kan nunnak ah Pathian thawn kan feh tlan ṭheu lo ruangah a si. Curuangah cang 4nak ah kan Bawipa Jesuh fiang tein a timi cu, "Keimah thawn pehzom aw uhla," a ti. "Kei khal nanmah ka lo pehzom ve ding." Hi a fiang nasa a si. Curuangah nitin kan nunnak ah devotion zing kan thawh ah maw, sun ah maw, tlai ah maw, thlacamnak le Bible siarnak thawn, asilole kan thinlung le kan nun hrimhrim Pathian thu ruahnak le amah Bawipa Pathian ruahnak thawi caan kan hman i amah kan pehzom tikah anih khal in in pehzom ding a si. Curuangah thu in ruah ding, khatlam ah kanmah kha caan kan pe ding i mi pakhat khat kan va len tikah kan caan kan pe a si. Maw, kan caan kan pe i an inn kan va pan i cutiin an inn kan va thlen i sangka in rak on tikah annih khal in thu in rak relpi ve, thu in rak ruah ve a si. Cuvekin Pathian hi pehzom timi hi caan pek ta a si. Caan na pe ding i caan kan pe ding i cui caan na pek kan peknak ah Pathian in in pehzomnak ah thu khal in ruah ding a si. Sabit hnge cu amah te lawng in rah a rah thei dah lo. Kannih hi a hnge kan si, a kung kan si lo. Maw, a kungpi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Hmuan neitu kha Pa Pathian a si. Sabit hripi thawn a pehzom awk lawngah a rah thei a si. A dik ciah a si. Curuangah rah rah dingin sabit hnge khan cahnak a nei lo nain a kungpi thawi an pehzom awk tikah a kungpi ihsi in kha a kungpi cahnak ziang hmuahhmuah a kungpi in leihnuai boruak thuk zet i dawm ṭha ṭha a hipmi kha a hnge ah a pe suak i rah a suak thei a si. Cumi tel lo hrimhrim in kha a hnge in amah tein rah theinak a nei lo. Cu bangtukin a ti, keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun nan rah thei hrimhrim lo ding. Keimah cu sabit hri ka si i nannih cu a hnge nan si, cang 5nak a ti. Zokhal ka sungah a um i kei khal a sung i ka um cilhmi cun rah tampi a rah ding, rah pakhat mei si lo, rah tampi a rah ding. Ziangahtile keimah tel lo cun zianghman nan tuah theimi a um lo, keimah tel lo cun zianghman nan tuah theimi a um lo. Curuangah Khristian nun tla hi Pathian hrang i ṭuan ciamco hi rak si lem lo. Pathian hrang i thil ropi tuah tum ciamco i, zing kan thawh ihsin zan tiang busy em em le dai lo zet i ṭuan ciamco khi si lo. Pathian ram hrangah rah kan rah theinak dingah cun a hmaisa le a thupi bikmi cu keimah ah hin ti theimi zianghman ka nei lo. Thlarau Thianghlim Pathian fimnak le cahnak tel lo cun ti i Pathian amah sawn kan pehzom i a hnen ihsin thazaang kan lak i Pathian ah khan kha kan ti cak awk i recharge kan tuah ringring a ṭul. Kan phone khi kan thei cio ko. Samsung a si ah maw, Apple a si ah maw, cuihsin Oppo a si ah maw, ziangvek phone a si khal len na hon hmang, na hon hmang ding i battery a dawng ding. Battery dawng thei lo ti vek phone a um lo. Cui battery a dawng hnu hnu kha cu phone kha nei khal awla man khung zet khal seh, Apple tu a neta bik suak khal sisehla, zianghman ṭhathnemnak a um lo, mi biak a theih lo. Cumi kha a hman theihnak dingah cun a hrampi, a thahrampi a simi electric ah charger thawn na connect sal i cutiin na bun sal tengteng a ṭul. Cu lawngah khan kha electric tha kha na phone sungah a va lut ding, a va transfer ding i cu khan na hmangin na phone kha a nung in a cak thei a si. Cu vek tikti cu kan si. Minung kan nunnak hrimhrim ah kan tisanak thawn mi cak lo, mi ṭawnṭai kan si i Pathian tel lo hin zianghman i tuah theimi kan nei lo. Pathian tel lo i kan tuahmi khal hin ṭhatnak hi a thlen ngaingai lo si. Curuangah ṭhatnak hnak hman in mi a siatsuah sawn. Curuangah rah ṭha, par ṭha, Pathian sunlawinak hrangah na nun ka nun suah theinak dingah hin cun kan hrangah ziangha a thupi bik ti si len, ziangtluk ka fim, ziangtluk ka thiam, ziangtluk ka thei, ziangtluk mi hnuak in ka cuang muar i, ziangtluk degree ṭha ka nei, ziangtluk vuavang ṭha ka nei, ziangtluk educational background ṭha ka nei, doctor thuah zet ka ngah timi hi a thupi bikmi a si lo. Cu hnakin a hrampi a simi Pathian thawn ziangtluk a nungmi pawl komawknak kan nei, Pathian thu ziangtluk ka duh, Pathian thu sungah ziangtluk ka phum aw, Pathian thawn ziangtin caan kan hman tlang timi a hrampi a si. Curuangah nitin na nunnak le ka nunnak ah Pathian pehzom ding daithlan hlah uhsi. Zingah tho ṭenṭo uhsi, zan khalah thlacam uhsi, kanmah le kan ti thei dan dan in Pathian kan pehzom kei uh. Culen anih in kan ṭulmi taksa, thinlung, thlarau, fimnak le cahnak, nunnak in pe vivo ding a si. Pathian in himi kan hlawm awkmi tawite a rak ngaitu nan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Asilen ka thu ka ron peh ding i episode pakuanak kan thleng i tuiṭum ahcun Covid dam pek te, Covid natnak a si in dam pek maw, dam ṭua kan ti kei cu, cumi in a tuah dingmi le a ralrin dingmi tawite in lo hlawmnak ka rei ding. Covid natnak a si in a dam pek in a tuah dingmi pathum. Himi hi thupi zetin ka ruat i culen a ralrin dingmi pathum, cutin ka lo hlawm ding. A pakhatnak ah a tuah dingmi pathum lak i pakhatnak ka sim duhmi thawthawt practice a ṭul. Tu keimah vek dinhmun i oxygen ni 12 va hip zo, ti vek pawl cu kan thawthawt kha a punghman thei lo. Curuangah khan kha harnak kan nei ṭheu ruangah zing ka hong tho i kei tla khi culen ka thawthawt khi exercise vekin cak i cang vauhvauh si loin ka kut tla hi tin ka hon thlir, cule hitin ka hon thaw. Har zet, tu hmanah kha ti punghman i thawk kha har zet. Curuangah kan thaw punghman te um sal theinak dingah khan kha hi ti thaw hon hip i thawsuah khami practice kha sun ah siseh, zing ah siseh, tlai ah siseh, bang tuk lo tein voi khat, voi hnih, voi thum, voi li, voi nga, voi ruk, voi sarih, voi riat, voi kua, voi 10 ti vekin. Ti vek te i punghman te kan thawthawt kha a um sal theinak dingah practice kha a pakhatnak ah COVID dam pek in bang tuk lo te kan tuah ringring dingah a ṭha zet. A pahnihnak ah cun kan forh awk ringring mi rawl ṭha ei kha peh tengteng ding a si. A cang thei tawkin kanmah le kan budget thawi kan tlin dandan in nikhat ah voi li kan dam ṭuah ah khan cun breakfast kan ei tengteng ding, lunch khal kha a ṭha thei bikin kan timtuah ding i, cuisi in tea break kan nei ding, tlailam 4 kiangkap hrawngah le zanriah. Khami te kha culen cang thei si len theiti ti vek tete pawl kha kan taksa hrangah thupi tuk an si ruangah ei tel phah thei sehla a ṭha zet. Curuangah a pahnihnak ah cun tuah dingmi cu ei in ṭha thawi duat peh awk a ṭul. Na dam lo a rak rei pauh a si le khun kha recover dam felfai sal dingah khan kha na ei in kha caan na lak a tam a ṭul. Tu kei tla cu ni 25 sung rori kha ka rak dam lo tikah ka thi thazaang kim sal ding cun ni 25 lai a ṭul sal curuangah thinsau tein kan ei ding. Na ei zet hmanah na tha a tling in na thei tuk lem tuk lo, a har ngaingai. Himi mi a rak ṭhuatnak, a rak ei kawtnak hi a rauh tuk ruangah khan kha cak vutvo na thei lem lo ding. Cule hmanhmawh lo tein khati khan a um ding. Ei in duat peh awk ding. A pathumnak ah cun thinlung hahdam te ret ding si. Ziangtin so kan um ding, ziang so kan ei ding, hmailam ah teh ziangtin so ti vek kha thu ruah buai ciamco lo ding. Zumnak ah Pathian parah ṭhum aw top i tuisun i Pathian in pek cincin kan ei kan in ding i kan nun in zuahtu Pathian a si. Hmailam khalah amah in in cawm ding tiin thinharnak leiba thu maw, hmailam hla pipi a lang lo mi parah donhar i um loin nitin Pathian in hruainak cincin ah khan hahdam tein Bawipa nunnak in pe hi ka lungawi tuk tiin Pathian i ṭhatnak siar in thinlung hahdam te i um peh ding kha, khami pathum kha COVID natnak ihsin dam pek pawl hrangah kan tuah dingmi le kan neih dingmi a si. Culen kan ralrin dingmi pathum von lo hlawm peh ka duh i a pakhatnak ah ritkhai le cangvaih kan ralring ding. Ritkhai le cangvaih himi ah hin kan thawthawt a hleice in oxygen a hip cin tla cu zarhkar khat i dam pawl cu nan zia um deuh ding. Zarhkar hnih khal, zarhkar thum cin maw a thla cin hong tla hi cu kan thawthawt thawi pehpar aw in inn sau kai ṭum ti vek hman khi kan thaw a hlam lo hi mei. Curuangah lo theih lo i cang a ṭulnak tla cu um ding nain ritkhai le cangvaih tam tuk kha hrial in cule tidai kha himi kan cuak thawi pehpar aw si tikah lo theih lo i tham cu a ṭul caan a um ko nain kha tidai kha rei tuk tham loin asilole kan angki le kan awm lam tidai kan von tham i a ciar a si le cumi kan thleng lo li kha ṭha. Ziangahtile kan thin le kan cuap pawl kha COVID in a rak ṭaih ve ruangah khan kha nasa tuk in kan dam zo kan ti hmanah khan kha ralrin a ṭul timi te kha a pakhatnak ah ritkhai le cangvaih kha fimkhur tein ralring te um ding. Culen a pahnihnak ah daibual awk khal hi hmanhmawh lo a ṭha in ka thei. Inn i ka tuamhlawm awk lai ah khan dai na bual lo ding maw si, daibual awla a ṭha ding in ti i si ko ka ti i tihlum in zing ah ka bual aw i fimkhur te cun asinain ka biasiat phah a si. I curuangah daibual hi balh hi thihnak a si lem lo, hmanhmawh thlak in ka thei lo. Kei hman ka rung tlun kha ka hngak, ka hngak i ka balh zia cu hiti ka von ti kha, hiti ka von ti kha ah khan kha i ka bal khi um asinain ka hngak ṭenṭo. Ni ruk, aw, ni nganak lawng a si, inn ka thlun hnu ni nganak lawng a si, tihlum thawn ṭha tein cu hmanah sahbon ka hmang hrih lo tu hi. I curuangah hmanhmawh thlak ciamco lo i khimi daibual awk lo li i sahbon le ziangziang maw pawl kan taksa a rak ongmi le ziangziang maw luh le natnak tlangah sau, khuasik tlangah kir sau aw ruangah i bual awk kha hmanhmawh tuk lo hi a fuh sawn in ka thei. Cumi te kha a von lo hlawm ka duh i. Cule a pathumnak ah himi thupi zet si. A minung kan si i tisa cak hiarnak nei kan si, rilrawng thei kan si, cuti vek thotho in Pathian in sex timi hi minung in pekmi si. Himi hi Covid thawi pehpar aw in dam ṭuah le dam pek in ralrin a ṭul zetmi si. Covid hin mi a rak ei nasat i kan bang tuk tikah khan i sex thawi pehpar aw in innsang a neitu in i kan ralrin hrih a ṭha. Kan dam i kan thi thazaang a kim hlan ta hi cu sex mipat nunaunak nupa sinak kha kan hrial hramhram a ṭha si. Kan hmuh ṭheu vekin i a phunphun tlangca bawm ah le social media ah tla Covid i dempak tete nupa sinak hmang an thih phah ti vek tla kan thei. Ziangahtile Covid i mi a ei hi cu natnak dang i mi a einak hin a hleice in Delta variant a si phet a na lawlaw, a na lawlaw rori si ko khimi a tha hi mi a siatsuah tuk lawmmam i cu ruangah himi hi ralrin a ṭha si. I cu ruangah a cang thei tawkin i sex thawi pehpar aw khalin Covid kan dam pek le kan dinhmun kan thi thazaang a kim hlan hrimhrim kha i ralring te i kan um thiam ding kha ka lo forh duh si. Khakha tuiṭum i Covid dam pek lo le dam ṭuah i tuah dingmi le ralrin ṭulmi thuruk kan hlawm awk theimi si phot sehla a rak thlirtu nan zate tlunah ka lungawi zet i, ṭhathnempi le hlawkpitu an um dingin a ruahsan a si len rak share sawng ve ding khalah ka lo sawm hai a si. Himi ṭheh ah a neta bik episode 10nak ah kan tong aw ding i cutiin tuiṭum tetti kharnak cu kan kharter ding a si. Ziang hmuahhmuah ah a rak thlirtu le inn lam i a rak dam lo le hi video rak ngaitu nan zate hnenah Pathian tidamnak a runnak a thar in nan hnenah thleng hram seh. Sunlawi upat ropinak zate khal kan Pathian hnenah um hram seh. Lungawi.